Brainstrain, crveni plodovi, evo jedan je dužen i liči na Brainstrain, ali tako je to, ne mogu uvijek svi plodovi da budu isti. Tako. Ovdje ovo je čokoladna moruga. Čokoladna moruga. Plodovi. Žuta jolokija. Prepuna plodova. Prepuna plodova. 7 pot. Barakpor. Savio kićen plodovima kao jelkica. Čokoladni habanero. Imam pun plodova. Ovdje imamo žutu morugu. Žuta moruga. Prepuna. Neverovatno. Habanero, žuti, crveni. Ovo je. Nemam pojma što je. Vidjet ćemo kad sazri. Habanero. Žuti, habanero, crveni. Treba da vežem. Dosta radna. Evo je brown. Čokoladna ili brown jolokija. Čokoladna jolokija. Mustard habanero. Nešto manji plodovi od one što ste vidjeli. Carolina Reaper. Carolina Reaper. Opet jolokija. Žuta. Ovo je habanero. U stvari liči na fatali, kao da se pomešao habanero i fatali. Ovo je, da vidimo, Dorset Naga, da. Dorset Naga. Ovo je Infinity. Iako liče vrste jedna na drugu. Ukrštene su. Recimo, zaperak. Ne treba nam to. Evo ga, Brainstrain. Ne, Infinity, izvinjavam se. Liči na Brainstrain. Bučti, ovo što ne liči na bučti. Ne liči, evo tek odavde kreće da... Dobro. Carolina Reaper. To je to. Evo je lokija žuta s ove strane, s druge strane. Prepuna plodova. Također evo i ovaj
Seven pot barakpur. Preput. Žuta moruga. Nevjerovatno.